Үс оҕолоннун да эн элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн ахсааныгар киирэҕин. Онно тиийэн бараннар тохтоон хаалаллар. Холобура, өскөтүн элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн ахсаанын биэс оҕолонноххуна дииллэрэ эбитэ буоллар, төрүөхтэр этэ да ыаллар. Оттон туох диэн, мин ити улуустарга иһин туохтаатахпына, ыйыттахпына билигин түөрт-биэс оҕолонорго дьон иһин бардылар диэн кэпсииллэр. Манна манна ким Мындаҕаайы Чурапчы киһитэ миэхэ кэпсээбитэ уонна батсаапка ити иһин тарҕаммыта. Кинилэр үс оҕолоохтор эбит Мындаҕаайыга олорон, онтон кини бэйэтин баҕатынан тыа хаһаайыстыбатынан билигин дьарыктанар. Ону кэргэнинээн бу төрдүн чаастарыгар төрдүс бэһис оҕолононнор билигин биэс оҕолоох улахан улахан дьиэ кэргэн уонна бэйэлэрэ хаһаайыстыбалаах итинник буолан олороллор. Ону ити иһин холобурдар бааллар. Ону конечно бэйэлэрин ити этэргэлии иитиллиилэрэ уонна өйдөрө-санаалара итинник буолан бараллар. Онон этэбин дии иитиигэ биһиги улахан болҕомтону ууруохпутун наада. Ону ити иитиигэ буоллаҕына биһи Уолаттарбытын холобур уолаттары дьэ син дьыбыйан балтыгын, бырааккын көрүөхтээххин, бу төрөппүттэргэ көмөлөһүөхтээххин, үлэлиэхтээххин, хайыахтааххын дьэ дойдугун көмүскүөхтээххин, оттон бүтэһигэр төрөппүттэрин уҥуоҕун тутуохтааххын диэн оннук курдук иһин үөрэтэбит уолаттарбыт. Оттон кыргыттарбытыгар туох баарый? Кыыс оҕо Онтон дьахтар анала бу айылҕаттан бэриллибит анала оҕо төрөтүүтэ. Ону ол хайаан даҕаны диэн ботортон доруобуйатын игин сөптөөхтүк оннук эрдэттэн доруобуйатын игин көрөн сөптөөхтүк оннук иитэн кыыс оҕобутун биһиги бу удьуору халҕааччы эйигиттэн тутулуктаах удьуор халҕанара диэн оннук иитиини бив. Ити эппит Данил Павловым ол батсаапка этиитигэр оннук инник диэн баар. Мин кэргэним бу аҕа ууһун мин салгыахтаахпын. Аҕа ууһугар биһи мин бу оҕолору биэриэхтээхпин диэн салгыахтаахпын, салгыы дьону төрүтүөхтээхпин диэн оннук оҕоломмута диир. Ону итини биһиги кыргыттарбытыгар итини иитиини хайдах эрэ дьону педагогтар тойдор иитээччилэр хайдах эрэ итиннэ болҕомтону ууруохпутун наада. Мин билигин онтон баҕар сыыһарым булуо гынан баран маннык таһынан көрдөххө кыргыттарбытын биһиги оннукка үөрэппэппит. Эн бу оҕолонуохтааххын диэн. Бу эн кэргэниҥ кэргэниҥ бу аҕатын ууһун салгыахтааххын, ийэ ууһун салгыыр киһини таһаарыахтааххын диэн тоҕо эрэ оннук эппэппит. Онтон уол уол оҕоҕо иһин барыта наһаа сөпкө тиийбэтэ буолуо гынан баран син итини этэбит. Итини иһин такайаатыыбыт. Онон ити иитии өттүгэр биһи болҕомтобутун ууруохпутун наада. Олох оҕолорбутун кыра эрдэхтэриттэн уолу да кыыһы даҕаны. Уонна ыал буолуу диэн эппиэтинэс диэни биэриэххэ наада. Эппиэтинэс. Бүрээчийэҕэ сылдьаммын мин онно биһи кыргыттарбыт онно кийиит буолан олороллорун көрсүбүтүм. Ону биир кыыс эппитэ. Мин бу бүрээт уолугар кэргэн таххаммын манна аймах сыба туохпут уруубут үс сүүсчэкэ түөрт сүүсчэкэ киһи буолбута диир. Ону Забайкальеттан Иркутскайтан кытта кэлбиттэрэ диир. Туох бу кэргэним аймахтара диир. Онно кэлэннэр кинилэр кыттыһаннар миэхэ квартира оҥорбуттара диир. Ол иһин мин билигин эппиэтинэстээхпин диир. Оннук курдук көмөлөһөллөр, хаһан баҕарар, ханна баҕарар туох эрэ үөрүүгэ-көтүүгэ эрэ мунньустуу буолбатах, ханнык баҕарар кыһалҕа кэлэн сүрдээҕин көмөлөһөллөр. Ол оннугар мин бииргэ төрөөбүттэрбин кытта хайдах эрэ сибээһим оннук буолбатах диир. Онон ити аймаҕынан тутуһуу уонна бу эппиэтинэс, бу аймах иннигэр эппиэтинэс диэн бу ыал буолууга биһиги урууларга урууну тэрийэрбитигэр онно болҕомтону ууруохпут. Биһи билигин кэнники урууларбыт ити үбүлүөйдэр да буоллуннар. Дьиҥинэн ити туох аймахтарга, урууларга ананар. Мээнэҕэ уруу диэн ааттаммат. Биһи буолар туох эрэ бырааһынньык курдук. Барыта ол одноклассник, табаарыс диэн. Оттон, конечно, ол ыҥырар наада. Ол гынан баран бу уруулар бу уруу түмсүүтэ буолуохтаах. Уонна инники инникигэ бу биһиги бу урууну тэрийэммит инникини инникигэ олук охсобут диэн толкуй баар буолуохтаах дии саныыбын. Уонна урукку өттүгэр урут холбоһор дьоннорго дьэ оҕолонуҥ иҥин диэн этии баар этэ. Билигин тоҕо мин оннук истибэппин. Тоорохтор бэйэҕит көрөҥҥүт кыаххытынан дииллэр. Уонна сорохтор киһи хомойо истэр ээ биһи курдук элбэх оҕолонуман диэччилэр кытта бааллар. Онон дьиҥэ биһиги ити эдэр киһиэхэ итинник эппиэтинэстээх ити олоҕун биир туох күнүгэр суолталаах бэлиэтээһин күнүгэр итинник тыллары этии мин санаабар олох сыыһа дии саныыбын. Онон били билиҥҥи этэллэрин курдук инник программаланан да хаалыахтара сөп буолуо. Онон Яков биһиги Семенович биһиги бэйэбитин эмиэ тардыныахпытын наада. Ол билигин биһи аны оҕоломмоппут диэн туора туран хаалбакка, туох баар өйбүт-санаабыт инникибитин, инникибитигэр ол бэйэбит ыал эрэ быһыытынан буолбакка, бу омукпут, республикабыт инникитин бу оҕолонуу быһаарар диэн толкуйдуохпутун наада. Яков Семенович онтон бу аймаҕынан, бу аҕа ууһунан элбиирбитигэр ахсааммыт эбиллэ турарыгар эн үөрэппиккинэн холобура кыыс уонна уол оҕо төрөөһүнэ хайдах буолуохтааҕый? Тэҥ-тэҥҥэ буолуохтаах дуу эбэтэр кыыс аймах элбэх буолуохтаах дуу хайдаҕый? Туох диэ. Ото айылҕа итини арыы иһин тэҥниир, тэҥниир, наһаа чорбоппот. Онтон биир кэмҥэ хайдах эрэ уол элбиир, биир кэмҥэ кыыс элбиир диэн итинник статистикаларга баар буолааччы. Ол гынан ити иһин тэҥ оҕус буолар. Онтон сорох ыалга кырдьык наар кыыс оҕо баар буолар быһыылаах. Мин ити наһаа итинниги наһаа билбэппин. Олох исписэлиистэр тохсуохтара. Ол гынан баран Аҕа дойду сэрии кэнниттэн эр киһибит аҕайаабытыгар биһиги ийэлэрбит чэ баҕар бэйэлэрэ билбэттэринэн да буолуо улахан эппиэтинэс ылананар элбэх оҕону төрөппүттэр. Бу Аҕа дойду сэриитин кэнниттэн бу оҕо төрөппүт ыал буолан даҕаны ыал да буолбакка оҕону төрөппүт бу биһи ийэлэрбит, эбэлэрбит мин бэйэм санаабар дьиҥнээх геройдар. Биһиги ол иһин баарбыт. Кинилэр баҕар биһиги курдук эмиэ биир, икки, үс оҕоломмуттара буоллар санаан көрүҥ. Мин санаабар Кэхтии барар. билигин Оннук. саха омуга олохтоох омуктар аҥарбыт суох буолуо этэ. Онон бу кинилэр олох биһиги омукпут, биһиги республикабыт иннигэр улахан геройствоны оҥорбут дьоннор. Кинилэр ол көссүү да диэн буолбакка диэн оннук туохтаммакка көссүүттэн оҕолонобут игин диэн туох диэххэбий онтон онтон тохтоон хаалбакка бу ийэ буолар уонна оҕо төрөтөр иэстэрин бу толороннор элбэх оҕолононнор биһиги билигин омукпут бу баарбыт онон биһиги итини эмиэ эппиэтинэс курдук ылынаммыт эмиэ итини сокуоннарбытын сөп оҥороммут этэргэ дылы оҕо баар буолар буоллаҕына биһиги атын сокуоннары баҕар тохтотуохха да сөп. Этэргэ дылы туох диэн түмүгүнэн буоллаҕа дии. Оҕо баар буоллаҕына тоҕо биһи атын оннук оҕо үчүгэйдик сылдьар буоллаҕына, ийэлээх аҕата үчүгэйдик сылдьар буоллахтарына, биһиги туох эрэ сокуону толкуйдааммыт, ону ким эрэ буруйдааҕы була сатаан, мин санаабар ити билигин уже итини уларытыахха дии саныыбын. Ол элимиэнин, дьэ ол сокуон көрдүүр элимиэнин баҕар арыый сымнатыахха дуу, хайдах дуу. Итини биһиги эмиэ бэйэбит оттон Ил Түмэммит кыайбат быһыылаах гынан баран ити өттүгэр Дьон бэйэтин санаатыгар даҕаны итини уларытыахха наада. Оттон урукку өттүгэр итинник туора ыал да буолан сылдьаннар туора оҕоломмут дьоннор билигин ол оҕолоро ол сиэннэрэ бары билсэннэр билигин үчүгэй баатык улахан халыҥ аймах буолан сылдьалларын көрөбүт. Ону ол аата дьиҥнээх түмүгэ үчүгэй буоллаҕа дии. Өйбүтүн санаабытын арый наһаа ол сокуон хараҕа инньэ диэтэ, онон биһиги эмиэ онно диибит дии оннук туохтуурбут, толкуйдуурбут мээнэ барсыа. Яков Семенович, онтон ити дьиэ кэргэни бөҕөргөтүүгэ сокуоҥҥа, холобура, бэйэҥ туох уларытыылары киллэриэн этэй? Эн үрдээн ити үөрэппит эбиккин. Билигин ити арахсыы тематын таарыйан олороммут, биһиги холобура оннооҕор билигин бу туох диэн киириэхтээх. Арахсар дьон, били сайыбылыанньа түһэрдэхтэринэ, пошлиналара үрдээтэ, үрдүөхтээх. Бу сайыҥҥыттан ити эмиэ холобура биир миэрэлэртэн биирдэстэрэ буоллаҕа дии. Эн бэйэн тус бэйэн туу киллэрэн этэй холобура? Чэ мин арахсыыны тохтоторго бэйэм ити билигиҥҥи кэмҥэ кыайан ылыллыбат сокуон буолуо. Дойду үрдүнэн даҕаны кыайан ылыллыбата буолуо. Мин арахсар буоллахха, буоллахтарына холобур эри даҕаны заявление биэрдин дьахтара даҕаны заявление биэрдин. Мин оҕолоох буоллахтарына оҕону эр киһиэхэ хаалларыахха диибин. Оҕолору. Бүүс-бүтүннүү. Ол тугу уларытыа этэй? Ол улаханы уларытыа этэ. Оччоҕуна билиэтэргэлии хороҕор эр дьоннор ээ дьараҕастахпына оҕону ойохпор хаалларан бараммын бэйэм барыам, бэйэм бэйэбин ииттиэм, чэ үлэлээтэхпинэ алимены төлүөм, тэтэргалы кыһалҕам аҕыйыан диэн курдук буолаллар. Оччоҕуна кини буоллаҕына арахсар, арахсар түбэлтэҕэ оҕолор миэхэ хаалаллар эбит, эппиэтинэс миэхэ хаалар эбит диэн син биир толкуйдуоҕа. Онтон дьахтар буоллаҕына сороҕор бэрт кыраттан даҕаны улахан солуута да суохтан арахсыыта олох лаппаҕай этэ. Тоҕо диэтэххэ, дьахтар ийэ. Ийэ иһин биир оҕотугар чугас. Ийэ оҕотун быраҕан барыыта син биир аҕыйах. Оттон биирдиилээн иһин бааллар. Ол гынан баран итинник курдук элбэхтик оннук барыы суох буолар. Уонна билигиҥҥи сокуонунан буоллаҕына оҕо ханнык баҕарар балаһыанньаҕа ийэтигэр хаалар. Онно буоллаҕына оччоҕуна ийэ моральнай даҕаны, экономическай даҕаны өттүнэн киниэхэ барыта туох диэххэ сөбүй? Арыый сүүйүүлээх курдук буолар ити өттүгэр. Моральнай даҕаны өттүн. Ол иһин буоллаҕына мин бэйэм санаабар инньэ диэн дьоннорго этэбин, ону иһин биир кыаллыбат, сөпкө таан гынан баран кыаллыбат дииллэр. Мин баҕар бэйэм холобурбар толкуйдуурум буолуо. Мин кэргэним оҕолорум оскуолаҕа сырыттахтарына, кыра кылааска сырыттахтарына суох буолбута. Үс оҕом. Ону үс оҕобун кытта хаалбытым. Онно сорох аймахтар биһи ылыахпыт диэн диэн тыллар бааллар этэ. Олор мин биэрбэтэхпин, биэрбэтэҕим. Уонна бэйэм хайдах кыайбынан ииппитим ону сорохтор сирэй харахтаныахтарын баҕараллар. Сүбэ суохтук ииппитин иин диэн. Ол гынан баран бэйэм ииппитим. Бэйэм эппиэтинэстэбэр. Онтон араас даҕаны буолар этэ. Ол гынан баран оҕолоох буолан киһи эппиэтинэстээх. Арай мин оҕото суох эбитим буоллар, баҕар арааһынай буолуо этэ. Кэргэним өллө диэн ол хомолтобун арааһынайдаан баҕар таһаарыам этэ. Оҕом суоҕа буоллар. Оҕолорум суохтара буоллар. Оҕолорбун кимнээх эрэ иитэ ылбыттара дуу, ханна эбиттэрэ буоллар. Онон киһи эппиэтинэстээх буоллаҕына Хайа баҕарар дьыалаҕа киһи эппиэтинэстээх буоллаҕына, киһиэхэ эппиэтинэһи биэрдэххэ, оччоҕуна быдан тардынар. Мин инньэ дии Оннук ээ. Онон чэ ити баар. Оннуттан араас туохтары ити Ыал буолууга стимуллуур. Билигин ити ыал буолууга буоллаҕына мин бу исписэлиистэргэ кытта кэпсэтэн бэйэбит да көрөбүт. Бу көмөлтө пособие эмиэ үчүгэй курдук, ол гынан баран эмиэ Иккис өрүтэ эмиэ баар. Этэргэ дылы халлаан хаччы түһэр, сорох өттүгэр дьон үлэлээбэккэ ол пособиенан ордук улахан дохуот оҥороллор. Ол иһин буоллаҕына итини эмиэ бэрээдэктиэххэ наада. Пособие диэн дьиҥнээҕинэн көмөлтө эрэ буолуохтаах. Сүрүн дохуот буолуохтаах. Көмөлтө диэн. Бу эйиэхэ ханнык эрэ мөлтөх кэмҥэр көмөлөһөбүт диэн. Онон ити оттон эмиэ кистэл буолбатах. Сорохтор фиктивнэй сымыйанан арахсаллар. Оннуктар бааллар. Уонна бииргэ олороллор. Эбэтэр гражданскайынан дьэн олороллор. Уонна пособиета кэлэ турар. Уонна бииргэ олороллор. Биир хаһаайыстыба буолан олороллор. Онон ити пособие эмиэ бүтэһигэр көрдөххө куһаҕаннык дьайыыта ити демографияҕа куһаҕаннык дьайыыта ордук улахан буолан таҕыста. Уонна ити пособие буоллаҕына бюджекка үрдээҕин бүгүн ити Алексей Ильичка Еремеевка да кэпсэттибит үрдээх улахан нагрузка буолан турар пособие. Онон итини бэрээдэктиир олох суох буолуохтаах диэн эппэппин, онон бэрээдэктиир наада. Уонна дьиҥнээхтик көмө, көмө өйөбүл буолуон наада. Ол дьиҥнээх туох туох сүрүн дохуот буолуохтаах. Оннук ээ. Сөпкө толкуйдуугун, мин сөпсөһөбүн ити этиини кытта. Бу холобура эн кэпсээбиккинэн, мин өйдөөбүппүнэн бу аҕыс сыллар ортотугар, бүтүүтүгэр олох демографическай көрдөрүү тупса сылдьыбыт дии. Ити көлүөнэ көрдөрүүтүн хайдах манна биһи кэммитигэр көһөрүөхпүтүн сөбүй? Ол ата салалта итиннэ болҕомто ууруохтаах буоллаҕа дии. Тугу ылынан олорбуттарый, туох былааны туруорбуттарый Ити буоллаҕына, оттон уопсай дойду оттон политиката уонна мин санаабар били этэргэ уларыта тутуу дьоҥҥо дьон өйө-санаата арый туох диэххэ сөбүй арый көҥүл арый аһаҕас буолан итинник буолбута быһыылаах. Мин холобур оҕолорум эмиэ чэ ити кэмнэр диэки эмиэ оҕо төрөөбүттэрэ. Ити кэмҥэ биһи 12 квадраттай квадраттаах хоско икки оҕолоох, онтон арыый улаатан үс оҕолоох курдук олорбуппут. Ол гынан баран сүрдээх үчүгэйдик бары бары ыаллар онно оннук олорбуппут. Ону билигин санаатахха барыта кыараҕас кырыымчык курдук этэ гынан баран хата дьоллоох баатык олорбуппут диэхнибит. Баҕар эдэр буоламмыт буолуо. Онон ити били гласность уонна ити уларытыы тутуу уонна ити арыгыны арыгыны хааччахтааһын ити улахан көрдөрүүнү оҥорбута быһыылаах. Мин инньэ диэхиним. Барыта сыыппаранан көстөр. Иннэ ыал да буолуу эмиэ ити сыыппарата эмиэ улахан диэн 12 тыһыынча. Билиҥҥи холоотоххо икки аҥар төгүл улахан. Төрөөһүн эмиэ икки аҥар төгүл улахан. Онон ити политика баар ону билигин билигин буолан онтон Россия үрдүнэн семья диэн дьиэ кэргэн диэн национальнай бырайыак ылыллан эрэр. Ити итиннэ эмиэ онтон туох эрэ киирэр инньэ дии саныыбыт. Уонна оттон биһиги республикабыт иһигэр мин эппитим курдук эмиэ бэйэбит инник улахан уһун сыллаах эмиэ программа ылыныахпыт наада. Оччоҕуна дьон дьон инники эрэллэннэҕинэ ыал да буолуо уонна оҕо да төрүт. Аны булана холуура билигин кэнники кэмҥэ Россияҕа отон атын омук дойдуларын олохтоохторо киирэллэр. Оттон быһаччы эттэххэ миграннар буллаҕа дии. Ол эмиэ демография хартыынатын уларытан биэрэр буоллахтара дии. Итиннэ холобура судаарыстыба ханнык миэрэлэри ылыныахтааҕый? Бу Россияҕа олохтоохторго барыларыгар биир тэҥ дуу, эбэтэр төрүт олохтоохтор диэн арааран дуу, хайдах буолуохтааҕый? Туох ити үлэһит илии тиийбэтиттэн бу экономиканы туруктаах оҥорор сыалтан ити миграннар миграннары киллэрии кинилэргэ анаан ити сокуоннар ылыллалар. Ити уруккуттан итинник баар этэ. Олор туох хас аҕыс сылларга түмүнүдүүбүн аҕыс сылларга трудовой договор диэнинэн онно специалистар кэлэллэр этэ. Хаҥа үөрэҕи бүтэрбиттэр. Олор кэлэннэр биһини кытта тэҥҥэ үлэлииллэр этэ уонна биир сыл үлэлээбиттэрэ балтараа сылынан ааҕаллар этэ. Уонна трудовой договордарыгар буоллаҕына туох хас эрэ сылынан хайаан даҕаны квартира ылыахтаахпыт диэн. Оннук курдук ити дьону оннук туохтара аҕалаллар. Онтон билигин буоллаҕына сүрүннээн биһиэхэ ити исписэлиистэрбит иһин баар курдуктар. Билигин буоллаҕына этэргэ дылы хара хара үлэһиттэри ити аҕалыы буола турар. Аҕалар. Онтон ону аҕаллахпытына эрэ этэрбитэ этэрбитэ производствобыт, экономикабыт эрэ үлэлиир кыахтаах. Итиннэ эмиэ дьэ сөптөөх сокуоннары ылыахха наада. Онно мин бэйэм тутууга үлэлээбитим. Онно буоллаҕына тутууга элбэх киһи кэлэннэр маннаттан олохсуйбуттара. Билигин олохсуйан олорор. Биһи кыргыттарбытын, дьахталларбытын кэргэн ыланнар олороллор. Мин манна буоллаҕына уруккунан тэҥнээтэхпинэ урут кэлбит дьоннор олорон эрэннэр манна олохсуйаллар. Билигин даҕаны оннук олохсуйаллар. Ол гынан баран биир улахан туохтаах, уратылаах уруккулартан билиҥҥи. Бу урукку дьоннор уруккулары кэлэн олордохторуна биһиги ото кыргыттарбыт, дьахталарбыт ылынаннар уонна оттон аймах да быһыытынан ылынаннар бу киһини бу дьону сахатытар этибит. Оҕолоро олох саха буолаллар этэ. Билигин көрдөххө оннук буолбатах. Тоҕо эрэ биһи кыайан сахатыппаппыт. Хата ол оннугар төттөрү бэйэбит кинилэр ол омуктар сабыдыалларыгар оҕустарарбыт элбэхтик көстөр. Оннооҕор ити дэриэбинэлэргэ бааллар. Дэриэбинэлэргэ даҕаны бу уончалыы игин, сүүрбэччэлии сыл олорбут холор күтүөттэрбит этэргэ дылы сахалыы тыыны кыайан ылбаттар. хаҥарбат сахалыы хаҥарбаттар даҕаны бу биһиги кэрдибитигэр олороннор. Ини биһиги бэйэбит хайда эрэ урукку дьоннорбут сахатыталларын кыайан сахатыппаппыт буолар. Былыр даҕаны ыраахтааҕы даҕаны ити сыылынайдар кэлэннэр оннук олороннор сахатыйан хаалаллар этэ. Оннук оҕолоро дьаамсыктары далан көр, Аммаҕа бааһынайдары далан көр. Оннук. Бэйэлэрэ ыалынан даҕаны кэлэн олороннор онтон оннук. Ити Аҕа дойду сэриитин иннинэ холор биһи оройуоммутугар Уус Алдаҥҥа кэлбит дьоннор эмиэ оннук сахатыйбыттара. Ыалынан ыал ыалынан кэлэннэр. Ону биһиги итиннэ эмиэ билбэтим хайдах эбитэ буолар туох Итэҕэлбит суоҕа охсоро эбитэ дуу, эбэтэр сайда сатааммыт кинилэргэ кинилэр сабыдыалларыгар киирэн биэрэбит дуу. Итини хайдах эбитэ буолар, специалистар туох дииллэр эбитэ буоллар. Ити билигин баар көстүү. Оннооҕор ол сабыдыалыгар киирэммит биһиги кинилэр итэҕэллэрин кытта ылабыт. Онтон бу 300 сылы быһа православиетан киирэн киирбитэ, үрдээх күүстээхтик киллэрбиттэрэ араас ньыманан, араас албаһынан. Ол гынан баран сүрүннээн биһиги дьоннорбут, биһиги өбүгэлэрбит бэйэлэрин сиэрдэрин-туомнарын, абыычайдарын, итэҕэллэрин бүтэрбэтэхтэрэ. Онтон биһи бу аҕыйах сыл иһигэр, бу кэнники аҕыйах сыл иһигэр инник сүтэрээри гынныбыт. Яков Семенович ыҥырыыбытын ылынан кэлэн, бу дириҥ суолталаах темаҕа бэйэҕин көрүүлэргин үллэстибиккэр махтал буоллун. Мин саныахпар, бу Биһиги үс чаастаах биэриибит хас биирдиитэ социальнай ситимнэринэн киэҥник хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ тарҕаныахтаах. Мин саныахпар оттон бу уустук тема. Ыччат оҕо ылыммат буолуохтаах. Ону эн этэриҥ курдук орто хаастаах бу мин хаастаах ийэлэргэ аҕаларга уонна эбээлэргэ эһэлэргэ тиийэн наада эбит. Оннук гыныахха наада уонна бу бэйэҥ хорутуулаах ырытыыларгын эмиэ суругунан социальнай ситимнэринэн киэҥник тарҕатыахха наада эбит. Олох оруннаах толкуйдаах эр бэрдэ буолаҥҥын то мин бу кэпсэтиибитин наһаа астынным. Оннуттан туох баар бу баҕа санааларын туоллуннар, олоххо киирдиннэр, оннуттан саха ахсаана элбии турдун. Эйиэхэ улахан махтал. Дьиэ кэргэн элбииригэр, демография көрдөрүүтэ тупсарыгар судаарыстыба чахчы элбэх миэрэлэри көрөр, толкуйдуур. Ол эрээри Бу аҕыйах ахсааннаах төрүт омуктарга даҕаны, Саха сирин эрэ холобуругар даҕаны ыллахха, хас биирдиибит, хас биирдии киһи бу киһи ахсаана элбииригэр туус кылаатын киллэриэхтээҕин өйдүөх тустаах. Тускутугар туһаныҥ, этэҥҥэ буолуҥ, көрсөххө диэри.